So book 5, chapter 26. Diebus circiter 15, quibus in hiberna ventum est, initium repentini tumultus ac defectionis ortum est ab Ambiorige et Catuvolco. So about quindecim is 15 days after they had come into the winter quarters, and this is passive, the beginning of a sudden uprising and revolt emerged from Ambiorige and Catuvolco. So they were leading the revolt. Qui cum ad fines regni sui Sabino Cottaeque praesto fuissent, frumentumque in hiberna comportavissent, indutio mari Treveri nuntiis impulsi suos concitaverunt, subitoque oppressis lignatoribus magna manu ad castra oppugnantum venerunt. So this is a relative clause because it starts with who. Who had met with Sabinus and Cotta at the borders of their kingdom, and had carried corn or crops into the winter quarter. They were driven or induced by the messages of Indutiomarus, who was one of the Treveri, excited the people, and suddenly crushing the men who collect wood, a large group or team of soldiers came to attack the camp. Cum celeriter nostri arma cepissent vallumque ascendissent, atque una ex parte Hispanis equitibus emissis equestri proelio superiores fuissent, desperata re hostes suos ab oppugnatione reduxerunt. So when our men had speedily seized arms and ascended the wall, and sending out Spanish horses on one part or side, the cavalry had been dominant in fighting, and so the enemy, giving up on or losing this thing, which can be inferred as success, giving up on success, led back their men from the assault or the attack. Tum suo more conclamaverunt uti aliqui ex nostris ad colloquium proderit, habere sese quae de re communi dicere vellent, quibus rebus controversias minui posse sperarent. So then they shouted according to their customs, that some of our men should go or appear at a meeting, reasoning that they wished to say things regarding the public, by which they hoped would remove their disputes.